Mi ta kere ku e situashon ta basta preokupante. Obviamente tin un problema mas grandi lokual ku ta wòrdu bisa. Si ta di bèrdat mi no tin ningun informashon pero nos ta buskando esaki pasobra mi ta kere ku e pueblo meresé un kontesta transparente riba e asuntu aki i naturalmente mi por opservá tambe ku algun di e biahanan ku koriente a bai a wòrdu kousá dor di e balònnan di helium ku tambe mi ta haña hopi straño. Mirando ku nunka e konan ki ta pasa, di ripiente bo ta haya den e ultimo par di siman komo kuater bia esaki ta sosodé. I bo no ke pensa ke ta algo opzettelijk, pero mi ta kere komo un persona inteligente nos tur por pensa ku e no ta kasualidat tampoko. Pero mi ta spera ku no tin malisia tras di esaki, mirando ku ora ta interumpí koriente algo hopi serio, hendenan ta sufri daño na nan kas, na nan negoshi, etcetera. Pero un kos sí, nos ta preokupá i nos ta buskando e kontestanan pa asina ei tambe informá pueblo. Señor Berlis, ayera sigur e direktor di Elmar a menshoná nos ta bisa den e konferensia unda ku e ta bisa e ret nos ta bisa di koriente ta sumamente halto i falta di mantenshon. Kiko señor Berlis mes ta pensa riba esaki? Ta pensa ku a yega ora por ta pa manda yama nos ta bisa e minister den konsedin ku ta señor Glenbert Croes pa asina wak kon por hasi drecha e problematika aki? Bon, manera ku mi ta bisa, nos ta buskando e informashon. Mi ta kere ku esaki ta na su lugá pa asina ei por duna un kuenta. Nos ta sinti, bon, a lo ménos mi por papia pa mi, mi ta sinti ku tin algu mas. E no ta mustra, mi no ke bisa ku tin gañamentu, pasobra esei no ta mi lugá. Pero mirando e situashon, mi ta wak ku e ta algu grave ku nan no por solushoná òf. Mi ta kere ku mi no a sigui eigenlijk e rueda di prensa di ayera. Mi no sa si nan a bisa bijvoorbeeld ku ta bai wòrdu solushoná den 30 dia òf si den dos siman. Ke men mi no tin e informashon ei. Mi ta buskando e informashon pa asina ei brinda esaki na pueblo. Pasobra mi ta kere e ta algo serio mirando tambe nos pilar turístiko tambe ta dependé hopi di koriente pero tambe nos lokalnan. E ta algo sumamente fasioso. I ta sinti ku te ainda no ta no ta pone ningun nos ta bisa kabes na ningun riba mesa ora aki. Dus pa señor Beliz esaki no ta e e nos bisa e solushon. Dus bula un kabes no ta e solushon. E ta kere lokual nos mester ta solushon. E ta kere tambe nos mester ta transparente i informashon mester bin dilanti adekuadamente. Pasobra mi ta kere ku ora e kos keda den manera skur ku bo no tin klaridat riba e asuntu e no ta trese pas. Ami ta kere ku ora e bèrdat bin ariba, mi no ta bisando ku e lokual ku nan a bisa no ta bèrdat, pero mi ta djis bisa, ami ta sinti ku ta algu un tiki mas grave, pero si e e bèrdat bin dilanti mi ta kere lo bin komprenshon tambe i si por duna un timetable den kuantu tempu esaki lo por wòrdu resolví.